Äwa dise latste dree Wäakj hab wie dän Wäa es Jesus Drama väajespält bie Läwenswota Kjoakj. Un daut es äwa dree Sindach näm wie ons Tiet, om de Jeschicht von Jesus väaspälen en een Drama. Un soo, wie haben jekjikjt no Jesus siene Jeburt, woo Josef un Maria no Betlehem reisen deeden, woo Jesus doa en een Staul jebuaren wort, woo de Enjel sikj ver de Hoad wiesen deeden, woo de Hoad kjeem un besochten Bäbe Jesus. Wie sagen de Jeschicht von Jesus sien Läwen, woo hee dan siene Jinja tooproopen deed, woo hee Leew bewiesen deed, woo hee Wunda deed, un woo hee bloos Gott siene Leew wiesen deed to ons Menschen un ons lieren deed. Un dan sagen wie noch no Jesus sien Doot, woo hee nom Kjriez jinjen deed, un hee erwakjt opp dree Doag lota. Un wie seenen, woo de Kjoakj aunfangt sikj toop to stalen, woo de Heilje Jeist es raufjekomen, un de Nieichkjeit von Jesus vebreet sikj äwa de gaunze Welt. Un soo de Uasoak, wuarom waut wie dise Dramas dit väaspälen doonen, es jiedet Mol, wan wie de Bibel läsen doonen, ons es daut schwoa, daut väatostalen, woo daut dan haud kunt werkjlich sennen. Un een Drama jeft ons bloos een kjlienet Bilt von woo daut mucht han kunt sennen to Jesus siene Tiet. Nu, wan du nich de Jeläajenheit hast jehaut, om dit Drama kjikjen, mie daut leet en diene Städ, oba du hast eene Jeläajenheit, dit Drama to finjen opp ons Läwenswota YouTube Channel. Soo, ekj well die Moot toospräakjen, go doa han un kjikj daut met diene Famielje toop. Un soo en Johanes Kapitel 17, Varsch 3 sajcht et dit: Daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensjen woaren Gott un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Un soo daut es daut Ziel von dit Drama, es daut wie wellen Jesus bäta kjanen lieren. Wie wellen ons daut kjennen bäta väastalen, waut Jesus werkjlich fa die un fa mie jedonen haft. Daut hee es no de Ieed jekomen, hee wort jebuaren, hee läwd, hee lieed ons, woo wie kjennen dän Näakjsten leewen. Un hee jinkj nom Kjriez, stunt opp vom Doot, daut du un ekj, daut wie kjennen eewjet Läwen haben, wan wie aun Jesus Christus jleewen doonen. Un daut es wuarom waut wie dit doonen. Un soo ekj well die Moot toospräakjen, wan du Jesus noch nich kjanen deist, vondoag es diene Jeläajenheit, am auntonämen un am kjanen to lieren. Du kaust rutbäden, bekjan diene Sind no am un nemm Jesus Christus aun aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt. Daut es de wichtichste Entscheidunk, waut du kaust doonen en dien Läwen. Un dan von doa wieda lia wie ons jieda Dach dolla soo to läwen, aus waut Jesus ons jelieet haft. Un soo ekj well die bloos Moot toospräakjen. Äwa dise Wienachtstiet, woa wie aun denkjen, de Uasoak, wuarom wie Wienachten zelebrieren doonen. Un daut es, daut Jesus kjeem no de Ieed un hee wort jebuaren fa die un fa mie. Un soo, wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj like oppdrekjen opp Facebook, subscribe oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje. Un wie seenen ons näakjstet Joa.